Walakin, akan tetapi, la yajibu, tidak wajib, alaihi, atas man, ayyata'allama, apa harus belajar siapa man, kaifiyatas shiyam, kepada cara berpuasa, wal haji, dan haji, illa, kecuali, inda maji'i Ramadan wa iradatil haji, kecuali ketika datang bulan Ramadan dan berkehendak haji. Wala kaifiyataz zakati, dan tidak pula cara berzakat, hatta yamlika, sampai memiliki siapa man, malan, kepada harta, yuzakki atau yuzakka, yang akan dizakati apa mal. Wa yaji'u, dan datang waktu ikhrajiz zakati, apa waktu mengeluarkan zakat. Wallahu a'lam. Kaulâ bhâdhi nerrangaghi è pangajiân ka'dinto bahwa thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, nyarè èlmo ka'dinto wajib, ngghi kan? È kandi' orèng Islam. Kalimat ka'dinto ta' ngangghuy nakiro, tapè ngangghuy ma'rifat, bânnè thalabu ilmin, tapè ngangghuy al, thalabul ilmi. Berarti itu ilmu khusus yang wajib. Bukan semua ilmu. Paham ya? Ilmu apa yang wajib? Adalah ilmu yang menguatkan kita, akidah kita, dan ibadah kita kepada Allah. Dhâddhi, kaangghuy ilmu akidah, akidah kaulâ bân sampèyan nèka kaparcajâ'ân ka Allah, ka Rasulullah, ka Allah, wajib. No. Dua, ilmu fikih sè kaangghuy mateppa' ibadah kaulâ bân sampèyan. Paham, ngghi? Talangkong. Ghânèka, ghânèka tegghu' ghâllu. Itu. Kèng bân istilah kita kemudian disebut ilmu agama. Ngghi kan? Ilmu agama. Selain ilmu itu tidak wajib. Cuma, bâli kaulâ terrangaghi, kapan wajibnya? Wajibnya ketika mau melaksanakan. Embiyan ta' wajib nyarè èlmona powasa, kecuali la para' dâtengnga Ramadan apowasa'an. Napa sè bhâtal papasa? Napa saratna powasa? Napa rukunna powasa? Ghuru para' Ramadan. Bilâ la onèng empon. Zakat. Embiyan mon ghi' ta' azakat, makè ta' ajhâr èlmo zakat, ta' masalah. Mon ghun narèma mawon. Bân bulân narèma, bân taon narèma. Mon ghun narèma majhâr èlmo zakat. Tapè embiyan mon la bâdâ malan yuzakka, bâdâ arta sè èzakatna, wajib pas. Ngartè? Wajib, Pak. Dâ' remma carana zakat nèka mon dâri nèka ka nèka makalowar bârâmpa. Mon sapè bârâmpa, mon embi' bârâmpa. Kèng nèng pasantrèn, mangkana èkoca', è pasantrèn nèka mon la kalowar pasantrèn èkoca' mumpuni, karna ghânèka èajhâri, nèka pon marè, pon. Èlmona pasa marè, èlmona hajji marè, padahal ghi' ta' nyètor. Èlmona zakat marè, ghi' ta' ètemmo jhâ' dhâddhi orèng soghi, jhâ' dhâddhi orèng mèskèn. Marè, marè kabbhi. Èlmona bhâjâng marè, bhâjângnga sè kabhuto rèbâna. Dhâddhi mon kalowar dâri pasantrèn, marè ongghuna. Paghi' èajhâri carana ngajhi, èajhâri carana maca kètab ghun bulân buru ghi. Mèlè jhân dâlem èlmona. Èngghi kan? Èngghi. Cara duwâ'. Mon ajhâr, kèsè, ya, mon ajhâr tentang perbandingan-perbandingan, perbedaan pendapat. Ghun tentang kodhu kassa. Kèng ghun ma'lè abâ' ka'dinto mèlè sajân khazanah pengetahuan kita. Tèngghi khazanah pengetahuan kita mèlè lèbâr belajar itu. Kecuali abâ' andi' masalah. Embiyan onèng andi' masalah. Bânnè narèma pèssè embiyan. Mon hokom narèma pèssè nganè ka dâ' remma. Kan ada masalah. Kecuali embiyan ada masalah dalam munakahah perkawinan. Kaulâ parappa'na pegghel-pegghel pas talocor ngoca' sanèka ka binè kaulâ. Pas dâ' remma. Sarè ghânèka èlmo. Mangkana, na'-kana' pondhuk pas èajhârin maca kètab pondhuk, ma'lè dhâggi' karè mellè kètab, karè mokka' pas karè ajhâr. Oh, rèya ternyata bâdâ kètab. Sanèka, paham, ghi? Mellè tanya-tanyaan ka kèyaèna malolo. Kèyaèna ka pona. La bânnya' ghâllu masalah, jhâ' ghi' tambâi masalah. Èngghi. Oke. Kaulâ nèka la talocor. Sabâb dhâng-kadhâng bilâ ampon talocor, nè-budina sè bâdâ nèko sèttong. Kas. Jhâ' rèng segghut kaulâ nèka tatemmo bân orèng, sè bilâ atanya ka kaulâ, pangoca', "Jhâ' kaulâ èstona ta' sengaja." Iyâ, ta' sengaja, èpacarapat. Ghânèka. Sè binè' jhâ' nyonyo. Kaulâ la mator ka sampèyan, kaulâ la mator ka sampèyan. Rèng lakè' nèka sifat instan konstan. Dot, dot. Bâjârâ-bâjârâ tello bessân. Rèng nèka rèng lakè'. Rèng binè' nyonyo nyoma. Ah, malolo mènta pèsa. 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 Jhâ' jhebbhân. Iyâ. Ghânèka, Pak. Kaulâ molèya, tor. Lelles soro kopèng. Lè, molè, dhâddhi nyabet-nyabet, ta? Lho, ghuru, jhâ' nyonyo molè, kok. Mon ta' kalowar, yâ, tellak 2 juta. Ongghu bâdâ, ongghu bâdâ. Ongghu bâdâ. Kemudian ngurus ini kamu dapat tellak, tellak berapa? 2 juta. Tellak 2 juta. Tellak rè palèng bânnya' tello'. 2 juta. Jhâ' nyonyo. Jhâ' bâdâ. Ah, san la marè 2 juta, la molè. La samènggu pas posa. Dâ' emma'. Dhâriyâ pas nyarè hokom sè maghâmpang. Kèyaè katempowan dâ'. Kadhi ponapa? Sella ngabâs napa, to? Lampes kaya adâ' kèyaè. Sanèka. Dan kèyaè, ya Allah. Kèyaè na marè atokar, ghi' buru ghi. Èghighiri nyaèna ghi' buru. Kèyaè, pas kadâtengngan tellak 2 juta jâ. Kadhi ponapa ka'dinto? Anjir, ta' tènga ngabâs napa, to? Empèyan ngoca' dâ' remma. Tellak 2 juta. La posa kèyaè. Nah, karena nèka ta' nèng potos bân sorombân. Polana nèka kaètna bân zina nèka, dipotos ollè, omong. Pon pas ta' ollè. Rembhâk kaè kèyaè. Èngghi. Mon ghulâ segghut arembhâk ka Mas Nur Hasyim Bhângkalan, alim, segghut rembhâk. Makè la tao rembhâk, tako' sala, ghi. Tako' sala. Makè la bâdâ neng kètab ghi' arembhâk, tako' sala. Ta' bisa, Kè Musleh. Ompama, 2 juta. Hah. Sè binè' dâ' iyâ kèya. Anelpon ka sakè'. Bân marè mator ka kèyaè. Arapa? Arè dâ' remma rè, na' ka potong. Iki nèka rèpot, sampè' jhâ' rèng anyonyo. Dhâddhi sè saè dâ' remma, mon perpan ghâridhu-ghâridhu, ngallè. Ondur, mèyan. Ono sè binè' ondur, pon. La ngopi luar. Nyarè kopi ente. Ayo, promosi. Itu es Mojito, kan. Ondur, mèyan. Ondur. Makin ondur. Lebih enak, kan. 1 kali 24 jam jâ'. Tèngghi molè, mèyan, siap-siap kopi. Ma' molè. Ma' ta' ondur sakalè. Nah, kan berarti rendha, ghuru, pon. Kan iyâ arep molè, berarti. Ma' molè. Ma' ta' ondur sakalè. Ma' ta' la nyarè laèn. Kèra, ghuru, ma' juragi angat. Ondur polè, ghuru. Èng jhâu-jhâu ghânèka, pon. Jhâ' neng yampèran neng kamar koro-roko'an. Tèdung la temmo merkot, leddhep ka tèmor, leddhep ka bârâ', ta' biyasa, kan. Tegghu' mon tengnga, Pak. Pak, ghulubuk ka ghulubuk, mara rajâ la towa. Ghuru wali murid, sampèyan sanèka, la bârâs, la. Dâ' iyâ, ghi, jhâ' lambon. Ngartè? Mon pagghun ghulubuk, ya. Mon ghulubuk, ada apa, ya? Ya, bârâmma dâ' iyâ. Jhâ' lè macana ya Wadud. Bocor jadi kabbhi. Ya Wadud, jhâ' lè macana ya Wadud, serro. Kèng ampo ta' mandi mon maca kabbhi, ya. Pakon nyerangap. Sampèyan, anu, Oke. Terus akhir apa? Mon adhâ'âr la bâdâ, ada guru, berarti bâk rendah guru. Bâk rendah guru, guru kennèng tegghu' mon tengah mon. Insyaallah. Ya Allah. Dè kalakar ngene, kejar rèng binè' nèka kan sini kan. Khuliqat min dila', min dila'in. Pro, ècèpta dâri rosok, bilu' sana. Baik. Idza dhahabta tuqimuhu kasartahu. Mon bi' bâ'na langsung bhâi paloros, bellâng. Kamu ta' bisa. Jhâ' langsung, potong, Pak. Èngghi. Wa in taraktahu, bi' bâ'na mon ètorot, lam yazal a'waj, pakon bilu'. Dâ' remma jhârân, kèya ghânèka. Nyarè apoy. Maèn angèn, potel sakonè'. Jadi kan masalah ngakè nèka kan ongghun apoy. Jadi, can bâdâ apoy, dhâggi' potel. Aro dhâggi'ân pas dibudin ghâbây pelajaran, ghâbây pelajaran, ghâbây pelajaran, ghâbây pelajaran. Dibudin ollè rendhâ, Mas. Kodhu tahan, kè. Lakè' aneh. Wali, sampèyan. Wali. Dhâddhi, sampèyan marèn mangkèn è saperpan ghi' bhuru marè atokar. Sampèyan ngoca', "Nèko saperpan ghi' bhuru marè dhu-ghâlidhu, ghi' bhuru nèka." Mellè ta' jhân lapar, sampèyan. Jhâ' mangkana pangajiân ghi' ta' perpan, Pak, ta' sapa'an. Yang biasa aghunjing, Pak, ta' aghunjing, nyambi sepeda dhibi'. Biasa aghunjing, ta' aghunjing, nyambi sepeda dhibi'. Jhâ' sa'-pasa'an atokar. Èngghi. Anu bhâi, ponapa? Nèka bâdâ ngajhi nèka, wah. Neng dinna' marèna sè lakè ngajhi Qur'an. Marèna sapa sè ngajhi, jârèya sè atokar. Oke. Komat kok mon dâri. Jâ' neng soro maca Allah mastur aurati kok. Ta' maca. Kaloppaè. Mana nyerendep pon. Wal muharramat, adapun yang diharamkan, wal wajibat, dan yang diwajibkan, al-ainiyah, wajib al-ainiyah, ma'rufatun, ialah diketahui, bainal muslimin, di antara orang Islam, la takadu, hampir, la takadu takhfa, hampir tidak samar. Wa innamal muhim, dan sesungguhnya yang penting, ma'rifatul ahkam, ialah mengetahui hukum-hukum syariat. Na'am, iya. La yakfi, tidak cukup. Apa ma'rifah illa talaqqa, kecuali talakki, bertemu langsung, ngaji langsung. Siapa seseorang, dzalika, kepada itu, ma'rifatul ahkam, alimin, dari orang yang alim. Yakhsya, yang takut siapa alim, Allah, kepada Allah. Wa yadinu, dan tunduk siapa orang alim, bil haqqi, kepada kebenaran. Dhâddhi sè èkamaksod, mon wajib ainiyah la onèng kabbhi, ngghi? Salat, puasa, kan onèng kabbhi, Pak. Tapi hukum-hukumnya kan itu. Dâ' remma. Dhâddhi anu lho, detailnya lho. Mon aruku' nga' nèka hokomma bâ' bhendher napa bhunten. Mon napa, mon i'tidal nga' nèka, mon pas hokom-hokom ceppet bhâjângan. Enga' mangkèn kan musim ceppet bhâjângan. Tarawih, roh? Kadang-kadang sampai terkesan tidak tumakninah, kan gitu kan? Jadi sampai empiyan atanya ghâllu. Atanya ghâllu. Jadi ghânèka tumakninah ini batasannya sampai di mana begitu. Jadi hukum-hukum sampai detail begitu. Kecuali empiyan mèkèng jhât noro'a ka Pondok Pesantren Al-Fatah, Temboro, bân malem nèka ngatammaghi Qur'an. Tarawih ngatammaghi, marè kol 3. Saè. Ngghi saè. Ngghi, ngodiyaghi sakalèyan. Insyaallah. Adâ' remma ta' abâli polè. Kita mana? Oke. Ya, jhâ' bâ'-abâ'ân nè. Ngghi, lagân ghânèka, mon ta' nèng bit-abit. Tapi di situ makmumin mahsurin, makmumnya terbatas dan sudah diketahui bahwa imamnya akan menghatamkan. Mon nèng masjid sè umum, ampon. Wal ammatu, adapun orang awam, tukhti'u, bisa salah siapa awam, wa tusibu, dan bisa benar. Fa iyyaka, maka hendaklah menjauhi kamu, an taf'ala, harus mengerjakan kamu, ma yaf'alun, kepada sesuatu yaf'alun, yang mengerjakan siapa ammah, wa taraka, dan meninggalkan. Wa tatrukan, ya. Wa tatruka, dan harus meninggalkan kamu, ma, kepada sesuatu, yatrukun, yang meninggalkan mereka, iktidaan, karena mengikuti, bihim, kepada mereka ammah. Fa innahu, karena sesungguhnya, la yasihu, tidak sah, al-iktida'u, apa mengikuti, illa bil ulama'il amilin, kecuali ulama yang beramal dan mengamalkan. Wa qad azza, dan sungguh telah jarang, al-yauma, pada hari ini, alimun, siapa orang alim, ya'malu, yang mengamalkan siapa alim, bi ilmihi, dengan ilmunya. Kèngèng. Nèka kan kaulâ ghi nyongngo'an Mas Gugung. Wafatnya Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kaulâ ta' onèng, kan? 1634. Sè', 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 sebentar. 1674. Masa? Sakè' buruan, 1600. Oh, mon 1600. Oh, ini 1720. 1720. Mangkèn 2024. Beliau ka'dinto 304 taon lambâ'. Berapa? 304. Èngghi. Ghânèka taon 1000, wafatnya beliau taon 1720. Berarti kan kita wafat nèka, sè ngarang kitab nèka kan? Korang langkong dâri wafatnya, mangkèn 304 taon. Berarti 3 abad. Èngghi kan? 3 abad. Nèka ternyata, saya ulang, nèka ternyata beliau ampon adhâbu, jarang rèng alim satèya sè ngamallaghi èlmona. Jarang satèya orèng alim sè ngamallaghi èlmo. 300 taon sè lambâ', la adhâbu, jarang orèng satèya sè ngamallaghi èlmo. Apa polè mangkèn? Taon 2024. Sossa tako'. Tako' tadâ', Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhâddhi, padâ remma ana'na sampèyan 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Allah, termat salamet, ah. Kèng mon ghun nyarè rèng pènter maca kitab, bânnya'. Bânnya' mangkèn ghi'. Jebolan-jebolan pesantren ghulâ ghi' yakin ghi' bânnya' tao maca kitab. Kèng sè alim ghuwâ sè negghu'in èlmona, ngamallaghi èlmona. Malarat. Malarat. Fa idza ra'aita, apabila melihat kamu al-alima, kepada orang alim, fi hadza zaman, di zaman ini, zaman ini 300 sè kalèma. Yaf'alu, mengerjakan, siapa alim, syai'an, kepada sesuatu, au yatruku, atau meninggalkan siapa alim, hu, kepada syai', mimma, dari sesuatu, yujhalu, yang tidak diketahui, kaunuhu, apa adanya, ma, haqqan, benar, au batilan, atau batil, fala taktafi, maka jangan mencukupkan kamu, bimujarradi, dengan semata-mata, ru'yatihi, melihat orang alim, fil fi'li, dalam mengerjakan, awit tarki, atau meninggalkan. Hatta, sehingga, tas'ala, menanyakan kamu, hu, kepada alim, an wajhi dzalika, dengan, dari cara itu, fi syar'i, dalam syariat, wa hukmihi, dan hukumnya dzalik, minad din, dari agama. Pèrengngaghi. Embiyan dhâbuna beliau, 300 taon sè tapongkor. Embiyan nè mon alakowa masalah hokom, jhâ' ghun malolo ngabâs, wa' kèyaè wa' alako ngarowa. Mon sampèyan ta' ngartè, tanya'aghi bhâi, èngghi. Ajunan alako nga' nèka bâdâ dalil sanèka. Jhâ' pagghun cokop ngabâs, mon lambâ', mon lambâ', sebelum 300 tahun yang lalu cokop ngabâs. Wa' kèyaè ta' kasokan. Dhâddhi, ngartè, ghi? Dhâddhi, bâgiyân tanya'aghi. Dhâddhi, jhâ' malolo, jhâ' pas dhâddhi pandhu. Apa jhâ' kèyaè wa' alako nga' rowa? Jhâ' dhâddhi pandhu nga' nèka. Apa jhâ' wa' ustad wa' alako nga' rowa? Jhâ' pas dhâddhi pandhu nga' nèka. Anapa? Tanya'aghi ghâllu ka ustad. Nèka bâdâ hokomma ghi sampèyan alako nga' nèka. Bhunten, kaulâ ta' bângal, kaulâ mon tadâ' hokomma. Ghi, tèro, pas. Anapa mara rabu? Karena dhâbuna Sayyid Abdullah, è 300 taon sè tapongkor ampon la sakonè' ulama sè ngamallaghi èlmona. Jarang, azza. Dhinèng èlmo jarang ka'dinto para rabu jelas bahwa mon jarang padâ bân tadâ'. Nèka ghulâ èkèrèmèn, ponapa? Èkèrèmèn screenshot sareng kèyaè, sareng Kè Isbat Abdul Qadir, Kè Fadlur Rahman Zaini, ka'dinto ca'èpon molar. Kalimat ènga' nèka. Mon sè nyo'on ghun sèttong, sè ngalakonè dhusa cè' bânnya'an, nyellem dhâggi' Indonesia rèya. Bâdâna gempa nèka. Bâdâna gempa. Mon sampèyan kan ghun hanya merasakan getaran kan, ghun merasakan kan sampèyan. Tapè coba neng Bawean. Gimana di Tuban? Buh, bellâ, nyellem, ya. Bânnè ghun nèka ronto, bânnè. Bengkang. Padahal ghuru hanya sekian skala Richter dan tidak lama. Mon pas "Idza zulzilatil ardu zilzalaha", marè, Pak. Marè. Sè bânnya' madhâteng musibah nèka, ghânèka. Sè bânnya' madhâteng musibah di antara maksiat tertinggi itu adalah fahisyah, zina. Zina. Ustaz, dhârmat salamet, Pak. Santrè, ana', dhârmat salamet dhâri kalakowan zina. Karena ka'dinto perrèna, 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 luar biasa. Perrèna mangkèn nèka bânnè ghun merrè ka abâ' dhibi', merrè secara sampèyan onèng, sampèyan mangkèn bâdâ modus, bâdâ modus. Kaulâ marè ngabâlâ neng pangajiân. Mon bâdâ video call dhâri orèng sè ta' patè, anu, sè ta' kennal sampèyan, sampèyan neng sanèka, bukka', pas neng sanèka. Sambi lèrèk di jhâu. Ghuru kadhâng orèng binè' abhângkang. Nèka bânnya' ca-kanca kaulâ maca. Sènga'. Dhâddhi mon èbukka' sanèka, èabâs sanèka, screenshot, Pak. Crak. Screenshot. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân mowana peddhâng narèma video call orèng binè' abhângkang. Lah, ghuru pas akhèrra kita èpèntaè pèssè, ko' la andi' buktè satèya. Ini akan saya sebar di media sosial. Ya. Huh, mangkèn dahsyat mangkèn. Sè bânnya' nganca ghi' ghânèka. Kèng la dâpa' ngarampon kabâjâna cè' akhir zaman pon tèngghi. Dâpa' kabâjâna. Adhu, dhârmat salamet, ah. Salamet. Salamet. Terutama kaulâ sè ngètèng santrè san la molèyan. Bâjâna kaulâ mon santrè molèyan nè tennang. Santrè molè tennang. Anapa? Polana bâdâ eppa'na bân embu'. Kèng sakadhâng eppa'na bân embu' kan sè ta' èdhep. Ta' ajâgâ kadhâng. La kasakat mangkat. Kassa' la jhâlân. Terros anu, "Ghulâ anu, Bu'?" "Iyâ la, kassa'." "Ghulâ entara ka kanca, Bu'?" "Iyâ la, kassa'." "Ghulâ nèka, Bu', bâdâ pertemuan kanca nèka kerrong?" "Iyâ la, kassa'." Sanèka. Bâdâ kanto rèng towa nèka cè' ajâgâna. Onèng sèmi'i, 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 bâdâ. Anu, jân, Pa', ghulâ bâdâ dhâ'âr bhâreng-bhâreng. Iyâ, mayu, iyâ terakhir. Iyâ terakhir. Iyâ, mayu, dâ' emma, iyâ terakhir. Iyâ terakhir. Lha, jârèya rèng towa ongghuwân, jârèya. Polana binè'. Terakhir, terakhir. Ayo, kok sè terakhir? Ini mah kennengnga sè ngakan, rè. Jadi hebat, udah cè' sakalangkong ghulâ kènè. Mon ghulâ, jârèya na'-kana' santrè nèng mènè santrè ana' kapèkkèran. Nèka. Alhamdulillah, nèka ghi' bâdâ sè noro' ngajhi, bâdâ tello'an bapa' dâri 1.500. Nah, ini ada santrè binè' karo, ini ada Sahraji karo. Bâdâ sè noro' nèka, nèka bâdâ santrè noro' nèka santrè. Ghi' noro' santrè, alhamdulillah. Jadi, mon entar anu, bân sepi'è. Masuk ya, rani, rani, rani. Pak, ghulâ bâdâ anu, ya, mayu, yo. Terakhir. Terakhir. Tadi, Pak, Banyuwangi, noro', ta' molè kamu, nah. Nanti malam. Oh, iya. Oh, jadi perpisahan, tapi kan, ya. Ini Banyuwangi, ini ta' molè, ini. Jadi, luas, kan. Masya Allah. Nèka, nèka perilaku mangkèn ngangan nèka. Jhâ' sakèng embiyan. Pangoca'. Huh, napa kè jhâ' lakè'? Ta' kèra ngandung. Bâh. Mon mabârâ. Sampe tanya'aghi. Mon parlo telpon. Anu, ro, pacuriga, ro. Mon curiga, ro, bhâghus mon urusan ghânèka. Berarti curiga. Beriman. Ya, kok kanca-kanca. Coba video call. Curiga. Huh, berarti ser-ser kok bân eppa'. Ya, bisa, bisa, bisa. Jhâ' la-kala sapèna, sapèna ta' molè sampè' maghrib kejjhâ' sè posang. Ana'na ta' molè. Ada apa? Waspadalah. Jhân bân Nabbhi, waspadalah. Èngghi. Pas sanèka. Oke. Ango' ta' notop lagi. Ghulâ sè ajâgâ pelengngen nèka. Sabulân biyan pelengngen ghulâ taonan kento. Ya Allah. Ghun sè pentèng sanèka, Pak. Oh, Pak. Jhâ' jâgâ kalabân CCTV. Nèka bi' sampèyan pas èberri'. Èberri' apa? GPS. Ta' osa. Fatihah bân bâkto. Malè salamet, malè Allah sè ajâgâ. Ngghi? Fatihah. Mon tèdung ghuru maca'aghi "Inna anzalnahu fi lailatul qadar". Mon tèdung, parpana ngangaro. Andai na'-kana' mon tèdung. Serropaghi ka colon lè ghuluna dhâggi'. Kan mon ghi' kènè' kan soro kacèthak karo, yâ, soro-soro. Jadi ka colon ta' katoman, yâ, sakalè. Soro. Malè bisa ajâgâ diri. Kan mon na'-kana' kènè' ghuru kan èmaca'aghi nèka. Mon lakè', Al-Bar, Al-Bar, Al-Bar. Èngghi. Al-Bar, Al-Bar, Al-Bar. Polè, Asy-Syahid, Asy-Syahid. 11, 11. Mon lakè', mon binè', Al-Barrah, Al-Barrah. 11. Asy-Syahidah, Asy-Syahidah. 11. Tin, makkè la rajâ. Jhâ' lambâ' bân ghi' ta' tao. Soro ngajhi lambâ' akabin. Dhâddhi mangkèn mon tao, tegghu' wah dâ' inana. Dhanan ghuru mon lakè', Al-Bar. Mon binè', Al-Barrah. Mon lakè', Asy-Syahid. Mon binè', Asy-Syahidah. 11. Tegghu' kanto nèka. Anu. Mon mella' ana', arapa bân, Bu? Neng-neng ra. Dong tèdung. Arapa bân, Pak? Neng-neng, dong tèdung. Sanèka. Malè tundhu, Bu. Mon binè' nempon binè' duwâna ghânèka. Ini paham ya, Asy-Syahid. Arapa bân? Empon. Ana'. Ya, malè tèngkana ghuru malè anu. Malè napa? Malè bisa ajâgâ. Wala yahtaju, dan tidak membutuhkan, al-muslimu, siapa orang Islam, fi tahsili ma, di dalam mendapatkan sesuatu, huwa, adapun ma, fardun, ialah fardu, alaihi, atas muslim, minal ilmi, dari ilmu, ila tuli muddatin, sampai panjang masanya, wala yakadu, dan nyaris, tulhiqu, menerpa, hu, kepada muslim, masyaqqatun, apa kesukaran, fi dzalika, di dalam itu, li suhulatihi, untuk mudahnya meraih ilmu. Dhâddhi, empèyan, pong-pong ghi' bâdâ kesempatan nyarè èlmo, ayo bismillah, nyarè èlmo pasèpa'. Pas terros kemudian Dhâddhi, nyarè èlmo pasèpa', pong-pong kita èparowet. Èrowet napa? Rowet rèng sabârâng. Mon la malolo ètagi bâlânjhâ bân binè nyarè èlmo, sampèyan nèka manossa hebat, ya. Ghi' bisa ngajhi. Awo, tao, tao, ya. Berarti rè sè kakan dhâggi' bâdâ. Apa mon tadâ' ma' ngajhi? Hah? Bâh, ente ghâllu. Dhu kennèng, ta' osa congo' ka tellor can Kè Sattar. Ta' osa congo' ka tellor. Nèka kan berarti sè èkabhuka'a bâdâ. Ampon tadâ' sè èkabhuka'a ngajhi, empèyan. Oh, jhâ' rèng la bhuka'an la para', mangkèn la kol 12.42. Pangajiân ollè bârâmpa, Dul? Pangajiân ollè bârâmpa kok 12? Allah. Bâdâ sè kabâlânjhâ, Dul. Pangajiân ollè bârâmpa? 12 sè kok. Sèngko' kol 12 kan. La ta' sampon. La, ghânèka onèng. Ghânèka onèng. Ngajhi dâ' remma. Mon la ta' sambung kadhâng ghânèka. Para, bi' Allah langsung èberri' conto. Dhâddhi makè ngajhi mon la pèkkèran la anu dinna', ro tanya'aghi. Pangajiân ollè bârâmpa, Dul? 12. Dhâddhi ghulâ sèngko' atanya, kol bârâmpa terros, dhâri pangajiân ollè bârâmpa, bân kol bârâmpa, ma' pas cè' jhâuna, ma' pas èangghep pas cè' padâna. Berarti jhâ' ta' sambung. Aro. Marè bellè bân Junaidi. Dhâddhi, sanèka. Nèka tenang, ghulâ ngonjhulok nèka. Nèka morèd ghulâ nèka. Nèka tenang. Taon bilâ ghuru bâsto bi' ghulâ. Bâsto lebur, kan. Jhâ' bâghi nyuting mon ta' abinèya. Abinè, Pak. Nèka kan pagghun nyuting, nèka. Ghenna' bânanan pon marèn, Pak. Kèng ngara perpan sompang. Pangajiân ollè bârâmpa, tuh? Kol 12. Lah, nèka sè èkoca' tafaqqahu qabla an tusawwadu. Nyarè èlmo sampèyan sabellunna sampèyan èangka' dhâddhi pamimpin. Bâdâ sè maca tafaqqahu qabla an tasudu. Nyarè pamimpin, nyarè èlmo sampèyan sabellunna sampèyan mimpin. Mon la dhâddhi pamimpin binè, pamimpin ana' sanèka ghuru. Ghânèka mon la, ta' konè'. Dhâghângan seppè. Setoran korang 2 arè. Pas ngajhi, bhender, Pak. Ghun la ngabâs dhâri. Ghun la ngatao'è, ghun ngajhâk, yâ adâ' bâdâ Kè Muslim, kan. Ghun la bâdâ rèng ngalandheng dâ' neng yâ adâ' la ngabâs. Anu, sala kennèng tolè bi' ghulâ èabâs orèng paonggu. Padahal lo ta' ngartè sakalè. Kè ghun aonggu. Nyamma. Iyâ, Cong. Èdingngaghi, Cong, sè mondhuk rè. Sè ghi' ta' molè. Ngarè mon andi' binè, na'. Dhâddhi, mon ghi' ta' andi' binè, palèng bân ghun pèra' atokar bân sakanca'an. Mon rèya, Cong, bânnè bân sakanca'an, Cong. Bân bhâi dâlem. Tokar bân bhâi dâlem, na'. Dhâddhi, aduh, ya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Èngghi. Dhâddhi mon ghi' kan, ghi' kotor. Arèya, ngajhi kan, ketteng tuh ya, ketteng. Oh, mon. Kemma wagi mèkkèrna kompoy. Hah? Èngghi kompoy. Bâghi. Pan kompoy, ghâbây polè. Iyâ. Ah, katemmo kok lagghu. La tatemmo bân kabâdâ'ân kadhâ' ghânèka. Alhamdulillah. Kan mangkana ta' nèng pas-trapas abhânta ka rèng-orèng sè bâbâ ghâbây pangoca'. Kadhâng pahalabân, jhâ' nèng la orèng la panas perro' ta' andi' bâlânjhâ. Paghi' ngoca', "Empèyan nèka kodhu jâgâ hokom." Ajâgâ makè. Èngghi empèyan bâdâ rèng acabis. Mon ghulâ bâdâ napa? La ghuru perpan potto nè bâlâi kadhâng ghânèka. Du'aaghi bhâi, ter lancar rejekkèna. Ter hokiya, amin makè. Jhâ' ghânèka sè èkabhuto ghulâ. Iyâ. Dan, èngghi, èngghi. Èngghi. Èkabâlâ'âghi, ta' napa, ghi? Saporana, saporana. Rata-rata orèng mon la andi' binè, la andi' ana', la ta' patè bhuto ka èlmo. Bhutowan lancar rejekkè, bhender? Hah? Bhender, bhender, bhender. Iyâ, kok. Molaè wa' ngoca' nèka èkategghu nè. Bhunten, ghi. Dinah makè ta' tegghu, kor lancar bâlânjhâ ghulâ. Ini kan, èngghi kan? Iyâ, laèn, laèn, laèn potongan. Mon lancar rejekkè, mon pas lancar rejekkè sampèyan. Makè ngajhi sempat, Pak. Mon la sè tegghu abâdâ nè, kan makè ngajhi kan sempat. Binè pas ngoca', "Bilâ sè mellèya kalambhi?" Pas ngoca' sè lakè', "Sè nonton?" Iyâ, Pak, ngoca' rèng lancar. "Sè nonton?" Samangkèn, dâ'. Èngghi mellè ka kamma. Ghi' saè pon ka kamma, pon. Napa ka Sorbhâjâ, napa? Lah, mon ka Sorbhâjâ, èngkèn ghâllu. Mon ghun ka Kolpajung, makè sè nonton, padâ. Anu, mon Sorbhâjâ, dinah neggu' du malem. Ghulâ ghi' nyarè lèran. Nyarè lèran, no, berarti bâdâ sè ècagherraghi, yâ. Mon tadâ' sè ècagherraghi, jhâ' nyarè lèran, ayer-lèyer jhâ' la mon. Ayer-lèyer. Kan ayer-lèyer. Aolèng, wah. Jhân ghi' bâhir, wah, olèng. Maka ta' kèkèyan, alèyer, alèyer. Yâ, mon rèng Sumenep, apèddel-pèddel, nè. Apèddel-pèddel, kor ayer-lèyer. Èngghi. Dhâddhi, sampèyan, mon anu, mon sè bâdâ sè dhâ'âr, sè buka bâdâ. Dâ-marèdâ ro ghi' èkèdingngaghi, ro. Adâ' bobana, yâ. Ta' sempat mellè, ghi' tanya. Mon ta' andi' bâlânjhâ. Tanya, "Adâ' es teler, yâ?" Mon ta' kèng matan, yâ, jadi. Matan ècong, yâ. Teler-teler. Sabâdâ rèno. Ta' èberri' aèng ra-kora lontong. Barang ta' èbâlânjhâi binèna, Pak. Pamattowa tanya teler. Es teler, boba. Mon bâlânjhâna lancar ghi' atanya. Ghun sempat ghânèka ghulâ sè atana, sobung jhuko' laèn, cè' lesso sè aghâbây. Èngghi, mon lè' tana polè. Wuh, cellep, bro. Cellep, kabun-umbunan, cellep. Kero'-kero' tètèt, cellep. Emang bâlânjhâ ta' patè bâdâ. Jhâ' nya-tanya'an, la neng-neng, kè. Jhâ' neng-neng, neng, neng, neng. Neng, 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 neng. Bherri' kotok la kakan. Ollè bânnya' insulin, dong, kan. Kakan makè bherri'na kotok. Kerrèng la kerrèng. Torot, pan, kan. Mon parlo mèyan pasirut mèyan. Pasirut cè' nyaman, lè, cè'. Mennang, ta' nyaman. Lè, iyâ ro ghi' sala. Abhânta ro sala, jhâ' bhânta sakalè. Jhâ' bhânta sakalè. Ghuru abhânta sala, ta' bhânta sala, oghâ. Cè' nyaman, lè. Jhâ' nggung-nyènggung. Kakan aja nyabhânta. Neng, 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 jhâ' nyatanya. Ayo, Pak, keteng mon la cekko'an, jâ' nèka. Rowa aèngnga, budi. Neng, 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 neng. Jhâ' jawab, jhâ' jawab. Torot. Torot. Bâ'-abâ'ân polana, anu, kèng mon pèssè, paè pajheddhâr. Yâ, arè panèka bâlânjhâ, apa, temmoè bherri' 2 juta, 3 juta, mon. Cellep, Pak. Sè binè' lo pas ngoca', "Terro maronggi, jâ." Pas maronggi, jâ, 3 juta. Aduh, ya Allah. Saya tanya, ayam panggang, jâ, maronggi. Terro maronggi, dan sè lakè', "Endi nèko? Ghân matabâr bhâi ko' la nyaman. Makè lakone patabâr maronggi, ghân patabâr la nyaman." Enjâ' ko' ta' patè anu maronggi. Napa, napa torè? Torè padâ, anu, kabâlâ ghulâ molaè tao. Adâ 3 juta, yu. Mon pas 10 juta kènè, wah, 10 juta kènè kan, insyaallah. Pon lèma' ro. Ya Allah, sè buka. Kalèma'. Maghrib kurang setengah jam. Lha ya Allah, sè buka. Ta' della cellep kabbhi. 10. 10. Kènè mon sampèyan sampè' aberri' 20. Bâdâ tamoy ro, sampèyan tèdung, ta' èjâgâi. Pas sampè' 20 juta. Ya, jâgâ, ya. Bâdâ tamoy, ta' langkong, kaulâ kèng cè' tako'na sajâgâ. Kèng mon dâ' bâlânjhâ, tèmpang. Tèmpang, tèmpang bânnè ghun laonan, tèmbakan. Jâgâ. Apa? Oh, tamoy lowar. Berarti lo ta' èberri' sakalè. Ta' èberri' bâlânjhâ sakalè. Mon 20 tako'. Sajâgâna tako'. Tako' sampèyan, ta' langkong orèng ghi' anu, istirahat. Istirahat, Pak. Mon la bâdâ bâlânjhâ tèmpang. Jhâ' rèng ca'-bâca'an sala. Ca'-bâca'an lo sala. Ya, makè maca wâgi amololo mon ta' toron. Baca wâgi amololo jârèya kok. Mon ta' bâlânjhâ, mon ta' toron, ta' kèra nemmo jâ'. Sanèka. Nèka kabâdâ'ân. Tapè bâdâ remma, ajhâr longghuwân. Bhender? Maka ghulâ mon setiap momen pastè ghulâ mator nga' nèka. Sè onèng colo' panèka parappa'na mandhi. Bahkan bâdâ dhâbu dâri Sayyidina Luqmanul Hakim, "Bâ'na bân bâkto jhâ' sampè' kaloppaè, Allahummaghfirli." Jhâ' sakejjhâ', "Allahummaghfirli." Jhâ' sakejjhâ', "Allahummaghfirli." Sapa tao è bâktona jârèya bâ'na colo' teppa' colo' mandhi, èsapora padusana bân Allah. Dhâddhi kan ghulâ, bân, è kamma ghulâ toman bhusen ka sampèyan, sampèyan lancar rejhekkè. Kan sering, sèra onèng è bâktona ghânèka mustajab colo' ghulâ. Sampèyan lancar rejhekkè. Jhâ' rèng è dâlem 24 jam nèka bâdâ bâkto bukka'an, bâdâ mustajab. Kong-langkong mangkèn pasa'an. Mangkèn ghulâ ta' bu-ambu ngoca', "Dhâr lancar rejhekkèna. Èngghi dhâr pona otangnga." Pon nèka. Dhâddhi nèka, jhâ' ghânèka sè èkabhuto. Bâh, anèka mèyan mon bâh nèka mustajab ongghu, kè. Wuh, mon ta' bâh ngoca' ngajhi kok, mon gitu. Ah, jhâ' lancar rejhekkè kok. Ngajhi dhâssa. Èngghi gara-gara ghulâ apal-pal, ghuru colo' dhâr lancar rejhekkè. Sè amin bânnè rèng 40, bânnya'. Enjâ' ghân 40 bâdâ sè mandhi sèttong. Kan èngghi, kan? Dhân nèka sè sarè ghulâ. Dhân lancar rejhekkè, amin, amin. Paghi' bâdâ du'a, bâdâ dhâbu nèka. "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'aahum." Ta' akompol padâ Islam, padâ Islam, kaom padâ Islam. Sèttong adu'a, sabâgiyân ngoca' amin, pastè du'a nèka ètarèma. Hadis sahih. È kanto majelis, alhamdulillah, bânnya'. Nèka molèyan bâddhuk nèka ghi' bisa, nèka mon èbitong bisa 100. Lebbi. Iyâ. Nah, anu, ta' mustajab. Paghi' malem Jum'atan ghuru sè aèbuwân orèng ghuru. Paghi' malem Sennèna. Paghi' ghuna sep-sap sè mellèya pentol, lo. Sè pentèng la amin. Mèya du'a. Yâ, kaulâ ta' toman du'a dhâriyâ ka sampèyan. Mon du'a salamet. Ngghi. Mon du'a salamet. Nah, nèka. Kok ta' lancar. Dhâri ghânèka nè. Bâdâ sè ghi' bhuru lancar, bâdâ sè lancar bâk awwal. Biyasa laonan. Jhâ' èbukka' kerrana. Jhâ' bâdâ orèng nè mon èbukka' kerrana, èbukka' sakalè ngadâ' leddhu. Laonan bukan, eppet ro, bukan laonan. Laonan. Oh. Botok, buas. Padâ bân, bâdâ, napa, Cang? Dhimèn bâdâ orèng èjhânjhi'in soghi sataon. Soghi sataon. Nah, nèka ollè satengnga taon, bâh, lesso. Si. Mon sampèyan ta' kèra. Ollè satengnga taon, bâh, lesso. Pangoca' jhân ka binè. Arè karè satengnga taon, la. Arè mon ta' èghâbây sango ka akhèrat, budhu amat. Dâ' remma, Mas, mayu sedekah. Sedekah. Empat penjuru angin, È adâ'na romana, budina romana, kanan romana, kirina romana. Pas sadhiyâ sembako, makanan pokok. Qutun, makanan pokok. Mon kanto sembako. Anapa, ya? Sè dâri tèmor malè ta' osa ka lao'. Sè dâri lao' malè ta' osa ka bârâ', sè dâri bârâ' malè ta' osa ka dâjâ. Èbukka', Pak. Karè ngala' rèng-orèng ka tatangghâ sè bhuto. Para' sataon, pagghun, ghi. Ollè sataon, pagghun. Lebbi dâri sataon, pagghun soghi. Pas mator bâkto ghânèka, bâdâ mator kadhi ponapa, kan? Pas nyo'on ilham ka Allah, pas Allah ka'dinto ajâwâb. Ajâwâb. Bilân jârèya bi' engko' èbukka' sèttong rejekkèna. Sataon. Mokka' sèttong labâng bi' engko' jârèya. Èbukka' sèttong labâng, kan sataon, sèttong labâng, kan. Pas jârèya mokka' pa' labâng. Mokka' pa' labâng, mokka' labâng tèmor, lao', dâjâ, bârâ', èbukka' kabbhi bân jârèya, pas sadhâka. Adâ' sampè' satèya, bukka' kabbhi bi' engko' bâng-labâng rejekkè bâgiyâ jârèya, bân. Sareng. Sampèyan mon la marèna lengngen tang tabukka'. Jhâ' totop keranna. Dhâggi' pas sampèyan marèna cara rejekkèna nyoka-nyoka, totop keranna. Apa tatotop dhâggi'? Kan ghânèka, Pak, bagian. Ya, semampuna kaulâ bân sampèyan bisa berbagi dengan orang lain. Mereka. Oh. Ampon. Cokop. Berapa terus? Kol 12. Sekan. Ampon, kol 2, kol 1 korang 2 menit. Sambungan Fatihah, mattowa ghulâ ghi' bâdâ masakè'. Nèka ghulâ WA ghi' pon. Jantung, terus, apa? Asam lambung, bân lain-lain. Ka'dinto ghi' bâdâ masakè', dhâr dhuli bârâs, dhâr dhuli sehat. Al-Fatihatu li ummi, Nyai Hajjah Qurratul Aini, Nyai Hajjah Maryamah. Annallaha yasyfiha syifaan ajilan la yughadiru saqaman wala alama, wa annallaha yutawwilu umraha wa yusahhihu jasadaha wa yu'tiha as-sabra. Al-Fatihah. Ya, tenang. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.